Voilà, je vais faire un test encore une fois en partant le micro-ondes Panasonic Inverter que j'ai acheté sur Amazon. Et maintenant, j'essaie de starter une vidéo. Puis là, je suis à 15 mètres à peu près du micro-ondes. Je suis dans ma toilette carrément à côté quasiment de mon Wi-Fi, puis le micro-ondes est dans la cuisine. Et voilà, j'essaie de lire ma vidéo. Ça tourne en boucle. Tant que le micro-ondes est en marche, ça tourne en boucle, ça tourne en boucle, ça tourne en boucle. C'est le dernier test que je fais, là, c'est juste pour faire un review. De toute façon, c'est pas un 30 secondes de plus qui va m'endommager le cerveau. Je penserais pas. C'est plus ça fait une interférence pour les autres appareils-là. Il va sonner dans pas long, la vidéo va partir. Voilà. Ce soir, c'est le grand soir avec notre... J'ai vu ce problème l'autre jour en écoutant Netflix sur ma télé qui est à l'autre bout de mon salon. Le film s'est arrêté et ça s'est mis à tourner en rond pour essayer de loader. Vous voyez, je vais starter le micro-ondes. J'espère juste que mon téléphone ne va pas arrêter de fonctionner. Parce que vous allez voir à quel point ça fait de l'interférence. Pour l'instant, on est sur le buffer speaker. Oh. Vous voyez, ça commence à couper, ça va arrêter complètement. Dans pas long. Oh. Vous entendez très bien, là, il n'y aura pas assez de temps pour qu'il arrête complètement comme tantôt. So here's the Panasonic. I've only owned Panasonic microwaves since about 1980. I retailed Panasonic for 9 years. I only sold Panasonic microwaves. They are the best. And I then became a service technician and I repaired the stuff for 15 years. And Panasonic, Techniques, Quasar, Matsushita Electric is all the same company, is one of the best companies in consumer electronics ever. It is very good company, very good product. It has the child lock. I disabled it. It was really easy to disable. And it's got a good clock. The control pad is black with white lettering. It's easy to read. The gray plastic keypad with the black lettering is very difficult to read. Don't get the gray with black lettering keypad. Get the one with the white on black. This has the inverter, which means it can vary the power output from 0 to full power. The non-inverter microwave ovens only operate between 0 power and 100%. There's no in-between. So the inverter is the way to go. And you want the turntable so you get good even heating in your food. And Panasonic is the best. It's 1200 watts and it's got lots of power. And it gets the food very hot very quickly. It's Panasonic. It's the best. Almost at this point, this is too. Very disappointed.